Nyamira Super Eagles ekogosoria ase eligi ya FKF Division 2 bagendererete kweroberia bosio bw'ekemeneno kiabo ase wikendi eye baranyare koba bakogenigwa amo netimu ya Manyatta ase ekemeneno ki'eligi ya FKF Division 2 na bagosangana na Dizzy TV nigo bagoteba buna ase obobe bwanyora ase ewikendi yaetete ase bare kogosoria amo netimu ya Muruga FC nigo bwanyarire koba bokobaa omoyo bosio bw'ekemeneno kiabo na Manyatta ase bararenge kobua egosoria eyio rinde batware ribaga na gosemeria konde gwensi kw'ogotang'ana ase erombe bare ase eligi eyio ya FKF Division 2. Ase amarieta Coach Ali Mustafa, Nyamira Super Eagles, last weekend ntwachesete na Moruga and we won 3-1, we are focused go top ase eligi eye yaito eyio eyio ase tore, eyio etang'aine na Amani, over the weekend ngochi tore goakana Manyatta iga abwo Kisumu on Sunday, okobua gwaito kwa Moruga. Gwatoire better opportunity gose echance engiya ya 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 gosoa ase chi playoffs echi chigocha chigocha koba ankio. Basically ntobwate challenges ase chi injury twa twatwara we had some injuries echi chia chiabeire chigo chigoto cost mono chiagerire to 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 concede just one goal but we have been trying and we are also we have we have not been lucky but ase bono we are we are okay. The house is full, bono we are focused ase emepira eye yatigaire I know over the weekend nkobua tore omopira o Kisumu omopira o Manyatta abwo Kisumu na other.